Кхана Ӏуьйранна вайга валар деанчу хенахь, кечам бина хила волуш волниг АллахӀ Дела волчу дӀаваха лаьа шовкъе хир ву шуна. ХӀунда хир ву? Кечам бина хила болуш болчарна сийлахь АллахӀ Дала малайкаш тӀедиссор долуш долу дела. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Дуьнен чохь АллахӀ Дела ван ма-веззара цхьаъ вина, эцу АллахӀ Далла хьакъ ма-дду муьтӀахь хила болуш болу нах, шайн динехь долуш долчу хӀумангахь, Делан ахькамашкахь нисбелла хила болуш болу нах, уьш дӀакхалхачу хенахь, уьш дӀакхелхачу хенахь АллахӀ Делан пурбанца малайкаш тӀедуьссур ду цунна. Вайн стаг дӀакхелхачу хенахь вайна уьш ца гахь, и дӀакхелхаш хила волуш волчун гуш, хезаш долуш хир долуш ду и малайкаш. Оцу малайкаша эр ду-кх цаьрга: «Кхера ма лолахьний, хьо гӀайгӀане ма хилалахьний, хьаьнга эр долуш ду иза?» Дела эр ду: «Тахана дуьнен чохь кечам бинчуьнга». Кхана Ӏуьйранна.